Ja, mensen, goeiedag, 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 goeiedag. Goedemiddag, iedereen. Even dit doen. En kijken dat alles goed is. Even snel, snel kijken. Ja, alles is goed. Ja, brada, sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Nana, nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mi blaka watra nenge. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, èn mi pikin fu liba. Lespeki nanga grani nanga sakafasi, mi e bari odi gi unu pe un de. Tide na sonde 24 januari 2021. En vandaag is a program A Konfo na wi sani. Mi, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Dati na mi, mensen. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi na wan Paraku nenge, Paraku libisama, kon poti en so. Èn mi na wan Kawna libisama, kon poti en so. Dan mi e bari un alamala wan bigi odi fu kon ini a program A Konfo na wi sani. Tide tapu a sonde bakana disi, of a sonde neti, of a mamanten, pe un de, mi e bari wan bigi odi tide tapu a dei disi. Èn mi e gi un grani, mi e gi den konfo fu un grani nanga ala lespeki nanga sakafasi. Na so. So, mi e bari den sma dape na Sranan odi, odi, odi. Lespeki, grani nanga sakafasi, den sma dape na Para. Dala dape na Osembo, Bose, Bersaba, anga Vierkinderen, anga Berlijn, anga ala den kondre, Witsanti. Witsanti dape, den Ingi dape, Witsanti. Odi, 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 lespeki, lespeki, anga sakafasi, anga den sma dape boven, Brokopondo, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, Kleine Tabbetje, ala sani, Guyaba kondre. Un alamala pe mi e bari wan bigi odi tide na program A Konfo na wi sani. Èn den sma na Europa, mi e bari unu dape wan bigi odi, dape na Holland, België, Engeland, Frankrijk, odi, odi, un dape na Europa, wi e firi a kwinsi now, want den man poti avondklok gi unu dape, anga ala den sortu sani san den poti dape gi unu. Baya, a siki de, a siki de, un hori unsrefi na a fasi, un dringi dresi, wakti siki de, bigi sama taki. A so yu abi fu du. Ma brada dape anga sisa dape na Europa, dape na Amsterdam, Zwolle, Lelystad, Groningen, Utrecht. Ala den foto san mi no kari, mi e bari wan bigi odi dape na ini na Europa. Anga den sma dape na Zuid-Amerika, dape na Frans Guyana tu mi e bari den sma dape wan bigi odi dape, lespeki, grani nanga sakafasi. Tide tapu a program A Konfo na wi sani. Mi e gi un grani, mi e gi den konfo fu grani nanga ala lespeki fasi. Even mensen, ik moet even wat gaan doen, mijn neusje even spuiten. Ik kom zo direct terug, mensen. Ya, mensen, mi de baka, mi de baka, lespeki nanga sakafasi. Ik ben terug, ik ben terug, mensen. Mensen, tide wi o taki abra yu oso. Ma bifo, kon puru a mi oso dya. Ma bifo, san mi wani taigi unu, anga ala lespeki fu Nana, lespeki fu Tata, taki un mus sabi taki wi na libisma. Wan sani psa even tapu mi live show even dape, mensen, tapu YouTube, a disappear even. Mensen, dape tapu YouTube, mi no sabi san, a no YouTube, hè. Facebook. Ik ben even uit, kon luku san e psa dape. Dan unable to start live video. Laat me kijken wat er daar gebeurt, mensen. Mijn live video was net even gestopt. Mensen, mi o refresh a page snel baka. Dat, mensen op YouTube even, want zo leisi Facebook e echt, en mi ben tapu mi botya wan tra computer kon poti dyaso, maar ik heb het niet gedaan. Maar we gaan heel gauw terug. En a so sani e psa, mensen, sonten, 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 sonten sani e psa. Dan yu abi go wiki den sani baka, yu abi go poti den sani baka, dan ga je zo in het en dan gaat het weer zo. En dan mi o go na oso even dyaso, dan mi sa poti a video baka, mensen. Mensen op YouTube, even geduld. En mensen op Radio Goya Konfo, even geduld, even geduld. Laten we op deze mensen wachten. En ik ben weer snel terug op Facebook. Dan un kan hari a tori go doro, taki a tori go doro. san e psa tapu a platform disi, èn kande, leki fa mi taki, leki fa mi taki, mi bo tyari a tra computer kon, ma mi no poti a computer dyaso wegens lesi, a no lesi. Maar mensen daar zo op Facebook, ik ben terug. Even, twee, drie, vier. Ja. Mensen op Facebook, un kon baka na Facebook. Als niet, gaat op YouTube of tapu fa den kari en, Radio Guaco fu go arki mi dape, mensen. Maar ik ben terug. Kari na a computer kande, mi no sabi. Kon mi luku even wan sani, even, mensen. Ye, mi si wan sani dyaso, dat mi wifi is uit te schakelen. Mensen, ik ben even terug op YouTube, even snel. Mi o du wan sani even snel, dat kon lasi. Ja mensen, ik ben weer terug. Mensen op YouTube, mi no sabi, op Facebook. Un kon baka, a man de baka live te beluisteren, te zien en te zien. Maar we gaan door op, fa den kari en, tapu YouTube. Nanga tapu Radio Guaco fu mensen. Het was even weg. Mi no sabi san psa. Èn kon luku dape ala sani switi baka. Ya. Ya mensen, tide, leki fa mi taki, wi o taki abra yu oso. Ma brada sisa, san mi wani gi un tide tu, toch. Omdat san ede, furu furu sani e psa, furu furu sani san sonten sonten un no man du noti. Sonten sonten sani e psa, san unsrefi no abi no wan denki taki, ei, ofa, fa mi e bigin, fa mi e du disi. Èn efu yu no kisi en na oso, dan a moeilijk. Dan yu mus go leri ala sani yusrefi. Èn dan sonten sonten yu go na den sma na oso, yu e aksi den, maar yu no e kisi noti fu den. Sonten e taigi yu taki, ik weet het niet. Ik heb niet gehoord. Maar son fu den, toch, brada nanga sisa. Ma son fu den toch, den no wani taki, omdat son fu den e frede taki, efu den taki dan ga je horen, ik heb gezegd. Maar in het algemeen, a sani, a no wan sani fu wan syen sani of wan sani fu kibri. Want te yu kibri wan sani, dan a sani o kon moro bigi. Na leki te wan bakru de, a bakru sori ensrefi omeni wan fasi, omeni fasi, maar un no e aksepteri a man. Un e feni taki no, mi no kan aksepteri wan sani, want a sani dati a no fu mi. Mi no kan go waka nanga so wan sani, mi no kan abi so wan sani, no. Omdat san ede, un gro kon op taki na Kromanti, na Apuku, na disi de. Ma den libi a bakru. Sonten srefi den libi a leba. Sonten den fergiti pe a fodu tu. Want den no wani yere fu en, omdat san ede. Pardon mensen. Even een beetje orgeade drinken. Omdat san ede, mensen. A sani disi fu a bewust worden, a sabi fu san yu abi, san de ini yu oso. San na den konfo, san mi famiri ben du bifo. Fa ala sani ben de. Luku, son leisi te ala sani de go nanga son libisma, toch. A e go switi, ala sani. Den meki moni, moni e kon na den anu, den no e span nanga noti. Noti, noti den span. Den no abi den srefi nanga noti. Dan bim bam bam bam, plotseling. Dan den e si taki, ei, wakti yongu. Mi koloku e dala yongu. A no e go leki fa a ben go fosi yongu. San e psa? Dan yu sabi san e kari en ede, a eerste sani san e kari libisma ede. Yongu. Wan sma du mi yongu kande yongu. Wan sma du mi. Ai. Wan sma du mi, mi o go onderzoek. Ma onderzoek san yu e go onderzoek, a sma san yu e go du a onderzoek. A presi pe yu e go, a obia oso pe yu denki yu e go, go suku onderzoek. A sma dati a wan kwakzalver. Èn te yu e kon tapu a sma, a sma o luku taki, ei, wakti. O si direct taki, ei, wakti. A man e si grun, a no sabi noti, na, yu sabi toch. O poti wantu sani gi ini yu ede. O kari wantu sani san a meki. Èn dan yu e taki, ei, wakti, a sani san a man e taki a wan bun sani. Ma na soso rommel kande a man e taigi yu. A man na gewoon a man e gesi gi yu. San na a probleem? Wi libisma, Te yu libi e go switi, yu futu no e hati, bere no e hati, neks no e psa nanga yu. A libi e go switi. Yu e si sani, yu e yere sani. Boskopu e kon na yu ede. Ah, yu no e span nanga den sani, yu no e hati yu ede neks. Noti, noti, noti. Te a kon moro weri, na te ala sani gwe, dan yu o dyompo, dan yu o lon go. Ma te san yu o lon go, a lati gi yu. Èn sonten, sonten a konfo e tyari yu go na wan lawman, wan lawsma. Meki yu kon moro weri ede. Èn meki yu no sabi san e psa. Èn dan san e psa nanga yu? Yu e bruya. Yu e bruya, yu e bruya, yu e bruya, yu e du ala sortu sani, yu e lon go fu wan bonuman oso, tra bonuman oso, a so yu e waka, a so yu e waka. En daarom, a sani de taki yu leki libisma, altijd yu mus sabi taki a no yu wan de. Yu mus sabi taki mi abi bigi sama na oso. A no trobi suma na yu. A no trobi sortu ras na yu, pe yu e komopo. Ma altijd yu mus sabi taki, hei, mi bigisma na oso. Mi mus gi tangi, mi mus don kruderi, mi mus luku ala sani. Maar wi e fergiti a sani dati. Wi e lon e du san wi wani. Wi e meki wi e broko, wan libisma e meki e broko, yu e meki e broko, yu e du ala sortu sani. Yu e trowe nanga moni, yu e trowe nanga disi, yu e go so, yu e trowe disi, yu e du disi, ala sortu sani. 10 yari, 15 yari, a so e go. A 20 yari, bam! Yu ben abi nanga fo oso, fo dyari. Yu ben abi dri wagi, ala sortu sani. Plotseling yu e lasi ala sani. Ala sani yu e lasi. Kande yu tan nanga wan presi nomo. Dan yu e aksi yusrefi san pasa. Èn dape a tori fu mi e waka kon now. Yu oso. Yu oso na yu oso, na yu skin. Èn yu tra oso na oso pe yu, yu famiri, yu alamala, dati na wan tra oso baka, dati na yu oso tu. Den wan san ben de bifo den oso fu den. Ma yu oso na so a de, mi e hangi bun, mi o ferteri un fa a de. Un sabi taki un abi yorka, un sabi yu abi konfo. Un sabi konfo abi den posu. Te a konfo komopo na en posu e kon na yu oso. Yu na en posu now. Yu ferstan? Yu na en posu, yu na en oso. Èn na yu oso tu. A dido dido, iniwan ten, yu abi fu luku yu oso taki oso de na fa. Yu abi fu sabi yu oso iniwan fasi, yu abi fu sabi iniwan sprikri na ini yu oso, yu mus sabi. Yu mus sabi omeni sprikri de na yu oso. Yu mus sabi fa yu mus krin yu oso. Te yu sabi den sani disi, èn yu sabi wan sani tu, yu oso na pe yu e didon, pe ala sani e pasa. Pe ala sani e pasa, dati na yu oso. Èn dido dido, brada nanga sisa, yu mus sabi taki yu no meki spotu nanga yu oso noiti. Yu mus luku altijd san e pasa nanga yu oso. Altijd. Yu mus altijd mus luku san e kon ini yu oso. Te mi taki san e kon ini yu oso, mi e taki sortu konfo e waka kon na yu. Sortu konfo de na mi. Dati mi e taki, te mi e taki, yu mus sabi san de ini yu oso. Yu oso na sortu konfo de nanga mi. Sortu yorka de nanga mi. Fa mi yorka de. Te yu de dati, te yu sabi na pisi tori dati, yu e go sabi taki pe na oso fu mi papa, mi granpapa, pe den de, fa den de, fa den ben de. Ma solanga yu no seti yu oso na a fasi, solanga yu no du, èn solanga yu no kon sabi yu oso na a fasi, ala den spikri yu no kon sabi, yu o de a degedege. Yu o de a degedege bika san ede? Wan konfo e kon e bari tapu yu koko. Dan yu mus sabi taki a konfo dati de ini mi oso. Èn fa a konfo e bari tapu mi ede, fa? O fa? Fa a kan? Suma na en? Pe a komopo? Pe a sidon? Sortu sei a sidon? Ferstan? Èn dido dido, te yu waka na a pasi dati, kon sabi pe na a konfo komopo, pe a konfo e sidon, fa a konfo e sidon, san a konfo e nyan, san a konfo e dringi. Sonten yu o taki, ma fa mi e sabi ala den sani disi? Efu yu oso na yu oso, Dan den konfo e tan ini yu oso. Dati taki, ala sani san yu e firi fu du, ala sani san yu e firi fu nyan, dringi, dati, ala so sani, wasi, disi sani, a den konfo e sori fa yu mus wasi oso. Dido dido taki dati, dido dido yu mus sabi taki te yu firi taki mi mus teki a batra disi, of mi mus teki a grasi disi, of mi mus teki a krabasi disi. Èn mi firi taki mi mus teki a grasi disi, go na bon dape, trowe pikin watra dape, of trowe pikin malasi dape. Dan mi no mus degedege taki sanede mi o go du dati. Want efu yu oso taigi yu, efu yu srefi taigi yusrefi taki yu mus wasi yu oso, yu mus gi yu oso so, yu mus go so, so, so du yu, fu yu oso, fu bun, dan yu no tan nanga degedege toch. Dan yu waka go. Èn dido dido, dido dido, a dido dido, a de so taki son sama, taki sonten, sonten wi leki libisama, leki konfo, leki yorka, un de altijd nanga wan sani san e kon, e taki, mi no ben sabi, mi no si, mi no yere. A sani dati mi no yere. Bika fu taigi un tru, te san san ben waka anga, te mi ben fadon. Na san san mi taki san ben pasa nanga mi. Te mi ben fadon, dan mi opo, dan mi fadon, dan mi opo. Dan mi go denki taki, san e psa nanga mi oso now? Sanede dati e psa? Mi abi konfo, mi abi obia. Sanede den sani dati e psa nanga mi? Sanede disi e waka e psa nanga mi? Sanede mi oso e broko? A dati wi abi fu go denki tu. Sanede mi oso e broko? San pasa so dati mi no kisi a boskopu, ma dati sa pasa nanga mi? Dan yu mus go denki tu taki, no, no, no. Bika wi abi altijd a fani taki, mi no kisi so a boskopu, mi no sabi. No. Bika efu yu oso abi konfo, èn un sabi taki angelo, ala konfo abi en sabi. Dan yu mus sabi taki yu kisi a boskopu. Bika no wan sani san o pasa nanga yu, yu no kan taki yu no kisi a boskopu. Yu musu kisi wan boskopu. Sonten sonten a lala yu e si san o pasa. Sonten kan yu no abi fu go a bedi go sribi. A gewoon yu sidon ini wan sturu gewoon. Yu go a wan, a gwe, yu gwe gewoon. Yu no sribi, ma yu e gwe. Un no sabi a sani dati no? A no taki te yu e go don te neti a bedi dan boskopu e kon altijd. No. Yu kan sidon ini wagi srefi e rei, dan gewoon so wan sani e naki bab, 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 bab. A den konfo e tyari boskopu kon gi yu kaba. Ma sonten wi e prakseri, ya, mi go sidon, mi mus go sribi, dan mi o kisi boskopu. Sonten a lala ai, leki fa mi taki a bifo, lala ai, a boskopu e waka kon. A so yu e, èn so na yu leki libisama yu sabi oso. Bika te yu sabi taki, ei, mi kan sidon so gewoon, mi kan taki so wan sani, mi e feni wan 5 dala. Dati taki, brada nanga sisa, arki bun, hè. Even. Odi, odi, Kauna sama, odi, odi. Luku Facebook e gwe baka. Mensen, mi no sabi san e psa nanga Facebook tide. A Facebook e weri mi geest tide, e weri mi skin tide. En ik weet niet wat er daar gebeurt op Facebook. Unable to start live video. Francis, mi no sabi san e psa. Kande mi kan, o de onmogelijk sani dape fu naki go dape baka. Maar Facebook hij doet het helemaal vervelend vandaag, mensen. You know? Helemaal, helemaal. Dan mi go bigin baka. Wacht even. Kom door, even, mensen. Mi go bigin helemaal over. En dat is een beetje storing. Gi mi. Hopelijk tra wiki, dan mi kan hook a tra computer op. En dan, efu na dati na a probleem, dan gaan we dat weten maken volgende week. Maar wi o luku san e psa, brada nanga sisa. Maar wi o luku san e psa, fa ala sani sidon. Mi mensen staan op YouTube, en Radio Go, kom voor even. We gaan even kijken wat er gaande gaat met YouTube. Want YouTube, a no YouTube, dan mi bedoel Facebook. En a gesprek e go langa, langa go doro, mensen. Wacht, kande mi kan naki en puru tapu, mi no denki, Mi kan go live tapu Facebook, tapu mi telefoon. Ya, kande mi kan go live, mensen. Mensen tapu Facebook, mi no sabi efu mi kan go live tapu Facebook van hieruit. Maar efu a go doro, dan mi o suku fu go live tapu Facebook dyaso tapu mi telefoon. Ya, mensen, dan gaan we dat proberen, maar mi o suku go live baka. Efu a go doro so, dan mi o schakel mi telefoon in dat u kan go live. Ya, mensen. Maar laten we zo even proberen en zien hoe het gaat. Hoe het gaat, dan kande u kan du dati. Mi de baka live. Efu a stop baka, mensen, dan mi o go tapu mi telefoon en plug mi telefoon in, dan u kan go live so tapu mi telefoon. Kon mi hari a kabel. Efu a man tapu baka, dan mensen op YouTube of Facebook. Efu a man e stoor baka dadelijk, dan wi o schakel even in a live. Tapu. Want a hinderlijk, hè? Het is heel hinderlijk. Het is hinderlijk. Hinderlijk, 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 hinderlijk. Maar we gaan kijken wat er gaat gebeuren, mensen. Wi o luku san e psa. Efu a, ya, dape a e go baka. Dan wi o schakel dya even in. Man taki mi mus rotate mi phone. You cannot turn your phone. Ya. Mensen tapu Facebook. Mi de live, even, even, even. Ja, ik ben live weer op Facebook, maar helemaal anders. Mi no sabi efu den sma man si mi dape, maar mensen, mi puru a sani, mi go tapu mi telefoon live. Hopelijk a man e go doro. Mi denki na telefoon, mensen, of wat, mi no sabi san. Maar in elk geval, den sma dape tapu Facebook, a solutions change en un sa luku san un kan du ini a pisi tori dape, mensen. Ya, leki fa mi taki toch, brada nanga sisa. Taki ala sani, sonten, sonten, ini na heri sani fu wi leki libisama, te wi e kon tapu un oso, dan un abi wan pisi tori taki un no sabi san e psa. Un no sabi san e psa unu oso, of wi e frede go luku ini yu oso son leisi san na a san e psa trutru. Maar efu wi leki libisama, toch? Efu wi leki libisma opo un ai bun, toch? En un arki na unsrefi na fasi, en san e psa ini yu oso trutru, bika ala sani ini yu oso, ala sani san e psa nanga yu, e bigin na ini yu oso. En no e opo na wan tra presi. No, no. Leti ini yu oso ala sani e psa, brada nanga sisa. No wan tra fasi. Leti ini yu oso. No wan change, no wan dyugudyugu, neks, ala sani. Efu wan dyugudyugu de, efu wan feti de, na ini yu oso. En daarom na a bigi sani fu wi leki libisma, yu mus sabi fa yu oso wroko. Yu mus sabi ala sani fu yu oso. Bika te konfo bari na yu tapu yu koko, bab, bab, bab. Dan yu mus sabi taki, ei, a konfo mopo a posu kon. Of a konfo mopo kon a kondre kon waka kon na mi. Of a konfo ben de na wan presi, na wan sama, dan a waka kon na mi. En te a waka kon na mi oso, bika mi na basi, en na wan sani mi o taigi wan brada nanga sisa, un sabi a sani disi. Yu na brada nanga sisa, mi no sabi, ma tapu Facebook, efu un e si mi bun, un meki mi sabi, ma mi no sabi efu mi man piki a telefon, en luku san mi o sabi. Ma brada nanga sisa, san mi wani taigi unu, taki, arki bun. Yu na basi fu yu oso, bika na yu oso. No wan konfo na basi fu yu oso. No, no. A dido dido, yu mus sabi taki, iniwan sani san waka kon ini yu oso, yu mus sabi san na en. Iniwan, a no trobi san na en. Ini sani san waka kon ini yu oso, yu mus sabi san na en. Bika san ede, efu yu no sabi san na san e kon ini yu oso, dan san yu o du? Yu o hori en? Yu o taki mi no sabi san na en. Wan sani bari e tapu, mi no sabi san na en. Fa yu no sabi san na en, brada nanga sisa? Yu mus sabi san na en. Yu mus sabi san na en, bika san ede yu mus sabi san na en? Bika, kon luku even. Grantangi, grantangi. Bika san ede, omdati wan sma no kmopo a strati fu kon ini yu oso, dan yu no sabi a sma. Dan a sma waka kon ini yu oso, dan a sma e bigin nyan, nyan, dringi, opo yu ijskast, du ala so sani. Ma yu no sabi a sama. Fa a sani dati kan pasa, a no kan pasa. Srefsrefi. Na leki te wan konfo waka kon na ini yu oso, yu mus sabi. Yu mus aksi en taki suma na yu, pe yu kmopo. Yu ferstan? Pe yu kmopo? San ede yu kon na mi? En efu a no wani taki leki fa yu e taki, yu mus yagi en gwe. Of efu a no wani leri yu a tongo fu en, yu mus yagi en gwe. Yu no frede fu a tata, yu taki a o kiri yu, mi taki a e kiri mi efu yu a nana tata, dan mi wani si. Yu ferstan? Un no frede. Bika un sabi wan sani. Te konfo e taigi yu taki den o kiri yu, mi taigi yu taki ai, yu no o kiri mi, yu o kiri a buba fu mi, a mma, yorka fu mi no man kiri. Hei! A so yu mus taki nanga den konfo, bika mi yere wan lo sama e taigi mi taki konfo e taigi yu taki o kiri en srefi, o kiri den. Taigi a yorka meki a lon go, meki a go pe a mu go. Bika a yorka, taigi a konfo san e taki nanga yu so taki a no man kiri en, bika a no abi makti, o kiri a buba. A buba o teki, ma yorka no man teki. Den taigi yu taki te yu teki a buba, san yu o du, pe yu o go? Na wan tra libisama yu o go baka, yu o go fuka en, yu o go kiri en. Dan san yu e feni? San yu o feni, san yu e meki, san yu e du? Efu mi du wan sani fowtu, mi taki nanga mi. Efu mi du wan sani san no de na a fasi, mi taki nanga mi. Ma yu no kon taigi mi taki yu o kiri mi. Ofu yu o kon dan yu no wani taki nanga mi. No. A no kan go so, yu abi yu e gwe, yu no kan kon ini mi oso. Dan yu wani kon prei mi basi. No, no. Nana taki taki mi na mi basi. Mi na mi basi basi. Yu a no mi basi. No wan konfo a yu basi. Yu na yu eigi basi. A konfo na en basi. Ma yu na yu eigi basi tu. Yu ferstan? A dido dido, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu taki, un no musu meki konfo prei yu basi. Yu musu lespeki na konfo. Yu musu lespeki iniwan konfo san waka kon na yu. Èn den mus gi yu a lespeki tu. Bika san ede, wan konfo no kan waka kon, dan a no taki suma na en. A no kan. Efu a du dati, yu abi fu seni en gwe. Te yu daka no bari en ede srefsrefi, te a yuru doro, te a wani taki nanga yu, dan a sa waka kon baka. Want a no abi bubu lasi. Èn winsi a abi bubu lasi, yu no e frede gi en. Want efu yu go so, yu tan tiri, dan o fuka yu. Dan o fuka yu, kon taigi wan lo lawlaw sani. Ma te a si taki no, yu a no soso, yu a no soso, yu no e meki dati sani nanga yu. A leki te yu si wan sma loka yu, san yu no yagi en gwe. Yu o yagi en tu, hei, hei, pe yu e go? Yu o teki owru, yu o suku fromu nanga owru tu. Yu o teki wan gon suku sutu nanga en tu. A so yu abi fu du. A so yu abi fu du, yu abi fu feti. Te yu no feti, a sani o pasa nanga yu. Na leki mi o gi wan tori fu misrefi san pasa nanga mi. Wan konfo bari na mi ede. San mi taigi a konfo? Ba, mi no sabi suma yu. Mi o nyan yu, mi o go tai yu ori. Suma na yu? Mi no sabi suma na yu, no wani taki nanga mi. Taki mi gwe, efu yu no gwe mi o hori yu, mi o tai yu ori. Seibi dei langa mi feti nanga en. Seibi dei langa, ma nana tata. Den konfo san ben de, den konfo san de nanga mi. Den sori mi taki no baa, uku. Mama kon taigi mi taki no baa, a no so. Yu no feti so baa. Yu no feti. No, no. Go kari baka, go taki baka. Kari en kon, dan yu o si san na en. Hei! Dan waka go, dan mi kari kon. Seibi dei a teki mi fu den. Seibi dei mi e feti nanga en. Bika mi sabi, mi taki no e kari mi suma, suma na yu, no e kon taki, dan yu no wani taigi mi suma na mi o. A basi fu mi taki a no e taigi mi suma tu. Titi taki no, mi no e taigi suma nen. Mi aksi Titi suma nen, Titi taki no, mi no sabi. Taki mi no sabi, mi no e taki. San mi wani taigi unu taki, brada nanga sisa. Yu musu sabi taki yu abi fu feti. Te yu no sabi san na en, san e kon kaka yu oso. Yu abi fu feti nanga en. Yu abi fu sori taki no, yu no e kari mi oso soso, yu no kan taigi mi suma na yu. Pe yu mu opo. A so yu mu waka, a so yu mu sabi fa yu oso tan. Want yu no kan de abi wan oso, dan yu no sabi san de ini yu oso. Baba, yu waka so, yu si wan sani dape na oso fu yu, taki, fa a sani disi mu opo? Mi no sabi fa a mu opo. Dan yu o libi en dape. Dan yu no sabi fa a mu opo. Yu no sabi suma tyari en kon. Yu no libi en dape toch. A so, brada nanga sisa, a so yu abi fu waka, a so yu abi fu de nanga yusrefi. A so yu abi fu sabi suma na yu. A so yu abi fu sabi san de ini yu oso. San den bigi sama, san nana tata seni kon gi yu. San nana tata ben tyari kon gi yu. San den bigi sama fu yu bifo bifo libi. San den ben libi na baka, èn san yu, san waka kon ini yu oso. Bika yu mus sabi san den ben abi. Yu mus sabi san ben pasa ini den oso. Verstaan? Bika san ede, un mus sabi wan sani. Efu yu papa, granpapa, kiri wan fodu, kiri wan oso fu wan fodu. Efu yu papa, granpapa, go teki wan bakru kmopo a busi kon, tyari kon ini en oso, yu mus sabi tu. Efu yu granpapa go a berpe, go a sabana, go teki wan yorka kon, tyari en kon ini en oso, yu mus sabi tu. Bika yu granpapa, yu granmama, den oso a wan sani. A e tai kon a wan. Bika san kon ini oso no e gwe moro. A e go a oso fu oso fu oso fu oso. A dido dido, brada sisa, mi wani taigi un wan sani tide taki, wi leki libisama, wi leki konfo, yu oso, yu no meki spotu anga yu oso. San yu e du, yu no meki spotu. San yu e taki, yu no meki spotu. Bika saide, efu yu waka zomaar, dan yu, sonten, sonten, yu o firi switi. Sonten, sonten, yu o prisiri na afa. Sonten yu e nyan na afa. Èn sonten, sonten yu e nyan, yu e fergiti ala sama. Èn dati a wan sani san wi libisama sonten, te ala sani e go bun, wi e fergiti son libisama. Wi e koti den sama san bifo ala sani. Yu ben waka anga den, yu ben du ala sani anga den. Ma dido dido, sani e go waka anga yu bun, dan yu e libi den sama. Dan yu e go a wan tra sei, yu e teki wan tra pasi. Bika yu e mopo tapu a pasi san yu ben de bifo. Ma now ala sani e waka switi anga yu. Ala sani, dan yu tapu a pasi fu yu now, yu a pisi pisi tra pasi e go, dan yu e bigin waka den pasi, ma yu no e tapu a pasi fu yu. Want bika sani e go bun, yu no abi trobi san e pasa. Yu no abi trobi anga no wan tra oso moro, yu abi trobi anga yu oso wan, anga trawan oso. Yu e go na wan pasi san yu sabi, yu no waka dape. Ma yu denki taki, mi kan meki, mi kan broko, mi kan du ala sani. Bika mi abi a koloku. Mi abi a moni. Mi abi disi, mi abi dati. Ma dan ten ten, dan yu wani lon kon baka tapu a pasi fu yu. Ma a pasi san yu abi fu, san yu ben waka bifo, a pasi san na tapu fu yu, a pasi tapu. San yu e du? Yu no man go tapu yu pasi moro, bika saide, yu du tumsi fuka anga yusrefi, anga yu oso. Taki yu oso tapu ensrefi gi yu. Yu oso tapu ensrefi gi yu, yu dungru, yu ai tapu, yu no sabi noti, yu no man si noti. San yu e du? Fa yu e mopo? A dape yu e waka kon now. Ala sani san sama e, san yu e si e dungru dungru. Ala sani san yu e yere, yu no man yere moro. Bika yu yesi tapu, yu ai tapu. Sonten sonten yu mofo tapu, yu kaba. Den sani dati e pasa, brada nanga sisa. Yu de a bruya. Yu de a bruya. Bika yu waka omen pasi. Omen obi aksi. Omen obi atenti yu waka. Yu de a lontu. Yu de a bruya now. Dan yu e denki taki fa a waka. Sonten sonten yu yere sama dede so bia han. Den anga densrefi. Den dringi disi, ala so sani. Bika saide? Den no man si moro, den no man taki moro. A pasi fu den tapu. A oso fu den lontu anga isri. A fuka dati, a wan mama bigi fuka san a no libisama anu. No, no. A no konfo anu. No, no. Na yorka fu yu. Na yusrefi poti yusrefi na a fuka disi. Na yusrefi waka go ini a fuka disi. Bika saide? Bika yu meki yu oso wan fasi. Yu poti isri lontu yu oso. A yusrefi poti a isri lontu yu oso. No wan sama no poti en. Bika saide? Yu no wani arki no wan sama moro. Dan yu poti isri. Yu no wani arki konfo srefsrefi moro. Yu poti isri tapu yusrefi. Ma na ten san yu wani mopo now, yu ta isri san yu poti, yu trowe a sroto gwe. Fa yu e mopo ete, yu no man mopo ete moro. Na te yu fuka ala sani. Te yu opo yu mofo taki ala so sani. Te yu bruya yu oso, fa yu e mopo? Te yu bruya yu oso, ala sani, kon mi gi a wanti, kon mi a disi, kon mi gi unu a pisi disi, kon meki un ferstan pikinso san mi e taki. yu abi feifi pikin. Den e leri ala den pikin fi yu fu smoko, fu fufuru. Na dido dido. Èn yu e fufuru tu. Yu e sori, yu e gi a wiki taki ai, yu kan teki so, poti so, poti so. Ma dan bam, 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 yu kon weri fu a sani dati. Bam, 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 yu wani meki den pikin fi yu tapu. Den pikin taki no, mi no e tapu. Bika den pikin no sabi noti moro. A dati wan den sabi, fufuru. A de so dan dati, efu yu opo mofu, yu opo mofu, den pikin wani naki yu trowe, kande bij tu. Dan san yu e du, fa yu e du, yu no man opo ete moro. Yu kaba. Bika san ede, yu leki na oso fu yu. Yu bruya heri oso. Yu bruya trutru oso fu yu helemaal tu. San e pasa, yu o kisi yu strafu. Bika un mus sabi wan sani. Na a fasi fa yu e meki yu oso go. Na san yu e tyari kon ini yu oso, na san yu e poti ini yu oso. Na den sani san yu e tyari kon ini yu oso. Efu a ogri, efu a bun, dan na bun. Efu a ogri, a ogri o naki yu. Bika a no kon mi no taki a ogri. A sani san yu tyari ini yu oso sabi taki na a pasi dati san libisama disi wani mi waka. A no so mi e waka. Wan brada sisa, mi o taigi wan sani. No, leki mi a umbu, mi taki wan sani disi bun langa ten, so mi e teli taki. Konfo no ogri. Konfo no ogri noiti, noiti, noiti. A wi libisama. Wi libisama abi na ogri, a yorka fu unu. A wi e meki, èn wi e broko. A wi e du san konfo srefi no e du. Ma di wi e pusu a konfo fu du, dan a konfo e du. A di wi go teki a konfo fu du, a konfo breiti yu abi wan tra oso. A konfo breiti taki a kan du san a wani tu. Èn te a si taki suma, te a kon feni taki ai, na a oso dati, a sama san abi a oso dati, na so a de, so a de. Na san a wani, disi a wani, dan mi o leri en wan les. Dan mi o poti en wan strafu. Dan te mi poti en a strafu, dan yu o si san o pasa. Èn dido, dido, brada nanga sisa, mi o taigi wan sani. A no trobi fa yu wani meki yu oso. A no trobi fa yu wani poti na oso fu yu. Yu kan poti gowtu, yu kan poti diamanti ini yu oso. Ma brada sisa, sabi san yu e du. Sabi san yu e du ini yu oso. Èn te yu e du, yu membre wan sani, a Nana Tata de. Yu membre wan sani, den konfo san de ini yu oso. Den e luku finifini. Den wan san yu tyari kon ini yu oso, puru a presi tyari kon. Den kon na yu. Bika san ede, pe den de, den no man du san den wani du. Ma te den doro na yu oso, dan ala sani den kan du. Ala sani. Den kan hori a buba fu yu tan, kande omen yari. A e panya yu oso, a e broko yu oso, a e du ala sani. Fu soso, a kan go de, a e go a dorosei fu broko trawan presi, trawan oso. Ma na yu, leki libisama, leki yorka, leki konfo. Efu yu waka a pasi san Nana Tata poti gi yu. Èn trutru, ala libisama sabi taki mi abi wan pasi fu waka. Èn mi sabi fa mi abi waka pasi. Ma ten, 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 sonten mi no wani waka pasi dati. Ten, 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 mi no wani tyari mi oso so. Mi o tyari a oso fu mi so. Èn mi o seti mi oso so fa mi wani. Dan un sabi taki ala sani san o pasa na ini yu oso. Efu wan fensre broko, a yu broko a fensre. Efu 10 spikri mopo, a yu puru den 10 spikri. Yu no mus taki a libisama puru den 10 spikri fu yu. No, no. Bika na a pasi san yu wani poti yu oso, na a fasi fa yu wani poti yu oso. Na a pasi san yu wani teki. Want un sabi wan sani taki, na tata altijd e gi bun nanga ogri. No wan libisma kan taigi yu taki a no abi ogri ini ensrefi. A no kan. A no kan. Iniwan libisma abi ogri, abi bun ini en. Iniwan libisma du ogri. Ma sortu ogri? Yu abi ala sortu ogri. Yu kan furu wan sukru sani. Yu kan furu wan kwarti, a wan ogri dape kaba. Ma yu kan du moro ogri. Verstaan? A dido dido, te yu yere wan sma taki, ik ben schoon, ik ben reinig. Yu mus lon gi en. Of mi na sowan sma, mi na kerkisma. Brada sisa, mi no e kosi kerkisma. Ma altijd yu mus de na ai. Altijd yu mus de na ai anga ala sama. No wan sma kan taigi taki, ei, mi na wan bun libisma. No. Fa mi so, ya, ma na wan bun libisma, mi no kon altijd lei gi unu so, bigi sama. Mi no lei gi unu. Leki libisma, leki yorka. Ma na wan bun libisma. Bika sanede mi taki dati, mi abi ogri fu mi sei. Yu verstaan? Ma sortu ogri. Dati na a sani. Ma yu no. A dido dido ya. Arki bun. A dido dido. Yu mus sabi yu oso na fasi. Yu mus sabi, on ten mi mus wasi misrefi anga wan jenever. On ten mi mus wasi misrefi anga wan champagne. On ten mi mus lobi misrefi wan dei, taki tide na mi lobi dei. Tide mi o sidon misrefi, dan mi no o du noti, dan mi o nyan, dan mi o dringi, dan mi o smoko, mi no o du neks. Èn sonten a sani san mi e taigi unu dyaso, brada sisa. Yu oso, sonten wani den sani dati. Sonten, sonten, no mus taigi mi taki, noiti mi no wani den sani dati. Brada sisa, mi sabi, alamala, un alamala, mi no o taki son fu unu. Mi o taki un alamala, sonten wi e prakseri, sonten wi e denki taki, yo, tide mi no e du neks, mi o sidon heri na oso, mi no e du neks, mi o nyan, mi o dringi, mi o luku tv of san mi o du. Brada sisa, yu mus du en. Bika a oso fu yu abi lostu fanowdu sonten, sonten. Sonten dai fa. A no wan fasi te yu si a frow fu yu taki, bal, tide yu no moeilijk mi. Mi o sidon, yu go du san yu wani du, yu no moeilijk mi tide. Of yu man taigi yu taki, bal, mi no du neks tide dan. Yu no mus go kosi, yu no mus taki noti. Bika sanede, pardon. Na a oso fu a manu of a uma wani de a lostu anga ensrefi. Dan un de a pasi. Un de a pasi, un no mus go. Sonten pikinnengre abi na pasi dati, abi a sani dati tu. Den hari densrefi. Dan un mus gi den na a pasi. Bika sanede, a den oso e taki anga den. A den oso wani de anga den. A den sani, a den bigi sama san de ini a oso wani a ten dati. A dido dido sonten, sonten, brada nanga sisa. Sonten te yu e firi yu skin hebi. Dan yu e waka go. Dan yu e go sidon. Winsi omeni sani yu abi fu du, go sidon. Teki wan momenti. Dan yu kruderi nanga yusrefi. Efu sama de a lontu san wani fuka yu, te yu yere taki bawku, arki no. Mi libi mi fu wan ten, kon mi sidon. Kon mi sidon pikinso, mi wawan. Dan mi o kon bakaten. Libi mi fu tide. Mi no wani du noti tide. Libi mi anga lostu. Dan un mus gi den na lostu, gi den na ten. No go dyugudyugu, bika dyugudyugu san yu o go du, yu o tyari trobi, o tyari fuka. O tyari mama problema kon. Omdat sanede, sonten yu leki a sama san e go fuka a sama. Yu sabi na a sani dati trutru, dati sonten yu no wani dyugudyugu. Na oso fu yu wani de a lostu. Yu no mus go prei taki ya disi. No, no, brada nanga sisa. Ma mi no de so, ma mi, no, no. Kande yu no sabi, kande konfo e taki anga yu, ma yu no e poti a ede taki na so den konfo wani yu, so yu oso wani du. Omdat sanede, yu no sabi yu oso. Yu no sabi san de ini yu oso. Ma libisama san e aksi taki gi mi wan pisi ten. A sabi en oso. A sabi fa en oso sidon. Ferstan, brada nanga sisa. A dido dido un mus sabi taki libisama, konfo, yorka, yu oso na posu fu den alamala. Yu oso na pe ala sani e pasa. Yu oso na pe watra e meki, pe dringi e dringi, pe nyanyan e nyan, pe sribi e sribi. A dati a yu oso. Te konfo e waka kon. Bam, bam, bam. Sonten yu e firi fa konfo e waka kon na yu oso. Sonten yu e firi fa a winti e wai. Sonten yu e firi a kowru winti. Sonten yu e firi a faya. Sonten yu e firi yu skowru e bigi. Sonten yu e firi yu ede e bigi. Konfo e waka kon na oso. Konfo de o. Konfo waka kon, konfo bigin bari kon. A yu oso. A e pasa. A no de na no wan tra sama, bika te sani e bari e koko. A no tra sama, sonten, sonten. A kan de taki wan sama seni wan santen, ma dan yu o si en wan tra fasi. Èn sonten, sonten te yu si yu oso, dan a bagu, dan a bruya. Yu oso dan a bruya, yu ede e hati, ala sortu sani e psa, yu e bigin siki. Te yu mus go luku san e pasa ini yu oso. Yu mus go luku. San lusu ini mi oso? San mi nyan? San mi dringi? San mi smoko? San mi e du anga mi oso? Fa a waka, san a de? Dan yu e go kruderi anga yu oso. Dan yu e go kruderi anga ala den wan san de ini yu oso. Pikinwan te bigi yu e go kruderi. Te na den wan san go a sabana yu e go kruderi, yu mus go kari den kon tu, yu mus go kari den. Brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. Un no mus denki taki den wan san sabana de dape. Ma un sabi wan sani, den yesi. Ala sei a de. Den dape, ma den yesi de ala sei. I kan de a omen presi, a pranasi tu. Den konfo na pranasi. Den yere te i kari. Te i kari den, den yere. Winsi den no man waka kon na yu, ma den o seni wan famiri kon na yu. Den o seni wan sama kon na yu kon yepi yu. Den o go kruderi anga den konfo ini a dungru, den go kruderi san yu no man si. Sonten, sonten un sabi a sani. Sonten, sonten unu san sabi un oso. Un sabi furu. Un sabi un oso bun. Want un sabi te un taki so bababam, dan un e si a faya. Un e si a krin. Un e si san e pasa. A dido dido, mi o taigi un wan sani ya, brada nanga sisa. Èn mi e taki ala ten. Yu oso, yu mus sabi san yu e trowe na en tapu. Sortu watra yu e trowe na en tapu. Yu oso, yu mus sabi, te yu e waka go na wan obiasama, yu mus sabi taki yu oso, yu no meki spotu. Yu mus sabi taki san yu e yere, san yu e si, te yu kaba yu mus kruderi bifo yu teki wan pasi, a pasi san a obiasama taigi fu teki. Solanga yu oso no taigi taki ai, yu kan waka go dape. Of ai, yu kan go, ma te yu go opo yu ai luku bun. Of yu go smeri bun san yu e smeri dape. Efu yu go, efu yu si mi opo, yu mus opo tu. Dan te yu de, te yu sabi yu oso, brada nanga sisa, dan mi no o taki taki noti no man opo san, dan yu o waka na a pasi. Bika ala sani e opo fu yu oso. Ala sani na yu, bika na yu oso. Ala sani san yu e du, a yu, na yu oso. Ala san yu e trowe ini yu oso, na yu. Ala sani san yu e piki, na yu. Ala presi pe yu e go, na yu e tyari yu oso go. Dan yu mus sabi taki trutu taki mi mus luku bun finifini. Mi no mus lon hesi. Mi mus kruderi. Ma un sabi wan sani, brada sisa. Na pasensi san wi, leki libisama, leki yorka, leki konfo no abi. Un no abi. Un wani sani hesi hesi mus pasa. Un mus sabi taki a no yu. A no de na yu. Leki yorka. A no de na yu srefisrefi, na konfo na Nana Tata. Bika sonten, sonten tide yu kan kisi wan feifi sensi. Yu kan. Ma a konfo taki no, mi no gi a feifi sensi tide, mi o gi en Sowan ten, sowan ten, dan mi o gi en. Ma tide mi no gi en. Dan yu o kisi atibron. Dan son sma e fluku, hè, den man e taki fluku. Den e taki bigi taki kon poti en so. Èn sonten, sonten wan ongoloku e pasa. Bam! Den ben abi a bribi taki disi o pasa. Den ben abi a bribi taki dati o pasa. Mi o abi a nyan disi. Mi sabi mi o tamara mi o go nyan a nyan disi, mi nyan a nyan, mi si a nyan. Èn a dape, dape mi nyan a nyan. I go, a nyan no dape moro, a dringi no dape, a sigara no dape, noti noti, i no man feni noti noti. Dan wi e bruya. Dan wi e kisi atibron. Sonwan fu unu e kosi konfo. Sonwan fu unu e kosi ala sani. Ala sani. Son leisi a libisama wi e kosi tu bika un ati e bron. Un ati e bron bika a no go leki fa yu wani. A no go fa yu poti yu oso, yu prakseri mi poti mi oso so, a so a mus de. Ma un mus sabi wan sani, konfo lobi a sani disi. A e testi yu. A e luku fa yu e tyari yu oso. A e luku fa yu e tyari den. A e luku fa yu e denki abra den. Èn a e luku fa yu e bribi. Èn fa yu lobi yu oso. Wan luku, yu no o broko yu oso toch. Yu oso yu no o broko toch. Efu yu broko yu oso dan yu law. Dan yu law. Efu yu broko yu oso dan yu law toch. Suma o broko den oso? Dati taki te, dati taki wan sani no bun anga yu. Suma wani teki en oso, teki puru wan fensre fu en oso dan trowe en. Dan ala sani, ala en kon, te kowru e kon, kowru e naki ini en oso. Yu wani dati? No toch, yu o tapu yu oso toch. Yu o tapu ala presi toch. Dan yu mus sabi taki efu wan sani san yu prakseri yu o du, a no kon. Èn yu ben de 95% taki a o pasa, ma 5% wan sani pasa, bam! San yu o du? Yu mus go a krutu. Yu mus go kruderi nanga yusrefi. Yu mus go sidon, dan yu sidon, dan yu taki nanga yu oso. Yu mus taki nanga den bigi sama fu yu. Aksi den fa, èn bifo yu taki nanga den, yu mus luku a lontu. Yu mus luku yu oso, yu mus go luku lontu yu oso. Luku lontu yu oso, san e psa ini lontu yu oso. Dan yu e luku ini yu oso, dan san e psa ini yu oso. Bika yu mus luku fosi a lontu yu oso fosi toch. Dan yu e kon ini yu oso, dan yu e luku san e psa ini yu oso. Dan yu e luku alamala. Ala sani na oso fu yu, wan grasi, wan spun yu e luku. Dan yu e go denki, poti yusrefi, poti yu ede a denki now. A moro furu, a sani san yu kan du moro furu, te yu no feni noti. Want yu no feni noti na oso fu yu. Want kande ala sani san yu e du ini oso, yu tapu ala yu oso, ala yu oso tapu alamala, ala sani de bun ini oso, 100%. Ma yu sabi, wan preti ini oso. A weti te, a weti te. A weti te, a weti te o. Dan yu luku a preti now. Dan yu si wan blaka sani na a preti fi yu. Dan yu si wan tyin blaka sani na a preti fi yu. Dan yu mus luku en. Dan te yu luku en, dan yu si a gwe. Fi yu a gwe. San yu o du? Dape yu kan sabi san yu si dape, a tyin blaka. A wan kori dape. A wan test yu ben de. Dan efu yu opo yu mofo, of yu go du wan fromu, of yu lon go na wan obiasama, taki yongu, mi ben du dati, mi ben du disi dati, ma a no waka, mi no sabi san psa, san ede a no waka, a ben de, yu go na wan obiasama. Dan te yu doro dape na obiasama, dan a man o taigi yu wan sani, dan a man o du wan sani nanga yu, ala sortu sani, dan a bai, dan yu luku bun, dan a man naki wan bakru. Want yu wani toch, yu wani tyari ala sani kon ini yu oso toch, san yu ben denki taki yu bo abi. A nyan san yu bo wani nyan, yu wani nyan a nyan ini yu oso. Ma dan a no pasa, yu e go krutu yusrefi, yu e go fromu yusrefi now. Dan san e psa nanga yu, brada nanga sisa? Yu o kunkun. Want na wan test yu ben de. Ma a bribi, a lasi san yu kon lasi yusrefi. Toch? A na a skin ati, a pijn san yu kon firi, A de so erg dati yu no man hori en. Maar un mus sabi taki unu leki libisama, un de altijd tapu wan test. Altijd. Altijd yu mus sabi taki san no kon, taki yu mus luku bun nanga yusrefi. San no kon, san konfo tyari kon gi yu. Èn san mi e taigi unu dyaso, na wan sani san altijd o de nanga unu. Omdat san ede, na a bribi san den konfo wani luku san yu abi. Fa yu e tyari na oso fu yu. Yu na basi fu yu oso. Èn wan basi fu en oso no e lasi ensrefi so. Wan basi no meki wan tra sma prei en oso basi. Want yu no kan waka na wan, go a wan obiaman presi, dan obiaman o taigi yu taki so, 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 of teki so, so, so. Èn yu sabi 100% a sani san a man o du gi yu, a no bun. Dan efu yu du dati, dan yu de a lon, dan yu de a fromo. Dan yu o prakseri taki ai, a o go na a fasi. Yu o taki ai, disi dati. A sani san ben de a tapu. Mi feni a koloku. No. Yu de a fromu. Yu de a fromu. Yu lasi. Yu opo yu oso, yu opo a oso fu yu doro meki tra sani kon now ini yu oso, dati san o pasa nanga yu. Ala den plan, ala den sani, ala den spikri o lusu eti yu oso gwe. Fiu, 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 fiu. San o psa? San o psa nanga yu, brada, sisa? Yu o denki taki ai, mi de kaba, mi de now. Den ben prakseri den ben kan hori mi, den ben kan prakseri den no go gi mi nyan, disi dati. Ma luku tide mi abi a nyan now, disi dati, ala so sani. Ma moro, a pikin preti san yu ben abi bo kisi, a bun bigi preti no yu kon abi. Dan yu mus sabi taki a no bun. Dan yu mus sabi taki a no bun srefsrefi. Bika yu sabi a preti san mi abi, a nyan san mi abi, na wan pikin wan. Ma now yu abi wan moro bigi wan. Fa? In plaats yu ben bo kisi wan pikin preti tyari kon ini yu oso, yu tyari wan bun bigi preti kon ini yu oso. Anga ala sortu nyan. Anga ala sortu sani na en tapu. Dan yu kan sabi taki wan fromu de ape. Wan fromu de ape. Wan sani no de bun. Èn dape na a pisi tori disi san un mus sabi taki unu leki libisama, un mus sabi taki konfo abi en fasi. Konfo abi a fasi fa a e du en sani. Konfo abi en ten. Konfo abi en dei. A no wi e meki dati. A no wi e poti dati. A no wi e poti a dei, a ten ini yu oso, na konfo. A so den waka. Efu yu wani, efu yu firi taki no, yu no wani du dati, a de na yu fa yu o waka. A de na yu fa yu o go sidon. A de na yu fa yu o opo. A no de no wan tra fasi. No wan tra fasi. Dido, dido, brada nanga sisa, mi wani taigi un wan sani. Un no kruktu unsrefi, un no poti unsrefi na a fasi san un prakseri taki, ai, na so, ai, na dati. Un mus sabi wan sani, brada nanga sisa. Yu oso na moro, yu na basi fu en, kon poti en dati so. No meki sma kon prei basi fu yu. No wan sma kon prei yu basi. Efu mi kon, efu yu kon na mi, mi koti wan luku gi yu. Dan mi taigi yu taki luku no. Yu mus du so, du so, du so. Yu mus go denki. Yu mus go denki, yu no mus teki ala sani, yu no mus teki direct san mi taki. Go kruktu ede nanga yusrefi, go luku. Yu o sabi, te yu waka kon, mi brada nanga sisa. Mi o gafa, bika mi lobi gafa. Te mi e waka, te a titi e koti luku, a no titi. Te ala den konfo, ala, te a obia e koti luku. Mi o taki en. Mi o poti en 100%. Mi no taki 99, mi poti taki 99, dat betekent dati a no bun. A wan lei. 100%. Omdat san ede, yu san sidon fesi, of video fa wi e du en, yu srefi e firi. San yu e si, yu sabi taki a no law. Na tru. A dido dido, a mus kmopo uit yu srefi, yu oso mus taki nanga yu taki ai dape, yu sidon dape, a na so na de. Ma te yu sidon fesi wan obiasama, te yu yere fu wan obiasama wan sani, dan yu de a degedege. Yu de a degedege taki mi ba, mi no sabi yere. A no, mi na wan firi yongu. Ma yongu, wan sma taki a man bun of a frow bun yongu. Kon probeer. No, no, brada sisa. No go probeer noti. Yu no mus go probeer. No go probeer. Yu mus de 100% bika efu yu tyari wan sani kon ini yu oso, na yu tyari en. A no sama san meki yu du en. A no sama san meki yu du en, na yusrefi, bika na yusrefi. A dido dido yu mus arki yusrefi. Yu sabi fa yu oso de. Yu taki sabi fa yu mus sabi taki efu wan sani de a tru, mi sabi, mi skin piki mi. Omdat san ede, brada nanga sisa, yu oso. Yu oso na tempel fu yu. Yu oso na posu fu ala den konfo fu yu san na Tata seni kon gi yu. Den no kan meki spotu nanga en. Yu no kan meki spotu nanga en srefsrefi. Want te wan sani psa, yu no mus go bari taki a disi dati dati. No. Èn un mus sabi wan sani, brada nanga sisa. Yu oso, ala sani san e psa yu oso, ini yu oso sabi. Ala sani san e psa yu oso sabi, èn ala sani san yu wani sabi, yu kan aksi yu oso. A kruderi, a kruderi. A kruderi, a kruderi. Te yu no sabi noti, yu no sabi noti. Ma solanga yu no proberi, yu no sabi noti tu. Bika luku no. Yu kisi wan, fa den kari en, wan tv kon na yu oso, yu bai wan tv tyari kon na yu oso. Noiti yu ben abi wan tv, ma tv kon na yu oso, yu kisi, yu bai wan tv tyari kon na yu oso. Yu no sabi fu wroko en. San yu go du? Yu no go proberi. Yu no go proberi of yu o kari wan sma kon yepi. No, no, no. Yu no mus du dati. Go proberi, èn dati te yu proberi, yusrefi srefi o skreki taki yu kan du en. Bika ala sani san Nana Tata poti gi yu, a sabi kaba. San yu famiri tyari kon ini yu oso, yu sabi tu. Ma na yu mus sabi fa yu e du. A yu mus sabi taki, no, mi na basi. Sma no prei basi gi mi. Mi na basi. A dido, brada nanga sisa, san mi wani tyari kon gi yu tide taki, yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, yu mus sabi yu na basi fu yu oso. A no trobi san waka kon ini yu oso. A no trobi san Nana Tata seni kon gi yu. A no trobi san den famiri fu yu abi bifo bifo du. Yu na basi. Dan yu mus waka, yu mus tyari yu oso leki wan basi. A dati mi wani tyari kon gi yu tide na fesi. Den sma tapu Facebook, pardon fu a probleem tide. Maar so mi poti mi telefoon op, dan a e wroko falen na telefoon. Èn mi breiti dati a e de, maar volgende week, mi e pramisi, tra wiki ben ik gewoon rustig weer met mijn, mi o poti a tra computer, dati un kan de na fasi, mi no abi gebruik mi telefoon. Want now de, mi no sabi fa mi o go leisi ala den nen na YouTube, na Facebook, brada nanga sisa. Ma mi wani taigi un tide grantangi èn gran grantangi di un teki a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani, èn fu kon arki na a wortu san Nana Tata A wortu san Nana Tata, pardon mensen. Baya, tide bari un alamala wan bigi odi. Odi, odi, odi. Ba, lespeki gaani. E bari odi. A so mi e bari odi tu leki libisama. Taki di den konfo fu unu, den bigi sama fu unu, teki unu, gi unu a ten na pasi fu kon arki den wortu san Nana Tata e poti gi mi, nanga den konfo e poti gi mi, mi mofo fu gi unu a boskopu disi go doro. Sonten, sonten a de so taki a e luku gemakkelijk, ma gemakkelijk. A e luku moeilijk, ma moeilijk. Ma noti, noti, na ben lusu. Ala sani na ben lusu. Ma na fasi fa yu sabi fa yu oso de. Na so a de. Efu yu wani meki yu oso moeilijk, efu yu wani meki ala sortu sani ini yu oso, meki en so tu, poti ala sortu sroto na yu oso, ala, a yusrefi. A yusrefi poti yu oso so. A dido dido, yu mus sabi san yu e poti ini yu oso, fa yu e seti yu oso. A so yu e waka. A so yu e go ini a libi san Nana Tata gi yu a buba fu de. Nana Tata wani sabi o ten na yuru fu yu. Te a buba no de moro, na Nana Tata wani sabi. Yu no sabi, obiaman no sabi. Obiaman no sabi. Efu a obiaman taki taki so wan ten so yu o dede, yu mus taigi a man tangi fu dati. Te a yuru doro, a yu o kan sabi. Konfo sabi. Yusrefi kan e kisi wan pinyi kba, ma yu no sabi eti na so. Daarom dido dido, unu leki libisama, un no frede dede, bika un no e dede. Na si e go. Want un mus luku unsrefi leki libisma, un sa gro. Taki yu e luku san yu ben de te yu ben abi 15, 16, 17 yari, yu ben lonlon. Na a semi fasi yu de. Yu no kenki. A yorka fu yu no e kenki. Na buba wan e kenki. Ma yu ede denki, a e de na wan. Ma efu sonten sonten efu yu manipuleri yusrefi, dan yu o grani. Yu o meki a yorka fu yu waka grani. Wan fa mi dyaso de, brada nanga sisa. Mi e grani, a buba e grani go, ma mi no e grani. Mi kan lon, yu si a oso mi de moi hei. Te hei mi e go, mi no e frede. Want mi e firi misrefi yongu. Mi e tyari misrefi yongu. Want mi denki, mi poti misrefi so. Taki mi no e dede. A buba e gwe, ma mi no e dede. Mi e tan sem. Te dede kon, no lon. No frede. Te a buba mus gwe, no frede. No sari. Bika sanede yu e sari? Want yu o miti ala wan san dede kaba, yu o miti alamala. Yu o de, kari, yu no man de, yu no man kon mindri libisma waka du den sani disi san wi libisma e du nownow de. Ma yu de fu en, yu de fu en. Ma san yu o du, mi no sabi. San a yorka e du baka dede, mi no sabi. Mi no sabi san a yorka fu mi e du. Den no wani taigi mi. Yu ferstan? Wan tata mi ben taigi mi taki, a no e sribi dei, mi no sabi mi ben gi a tori taki, a no e sribi dei. A taki te a dede a o sribi. Dan now mi kon denki, now fa mi kon, mi de na obia tori disi, mi na konfo sama. Dan mi sabi taki yu no e sribi, yu no e dede. Yu ferstan? Want ala sma e taki, yu gaat, den man e taki, den go, den sma go rostu. A na rosoi. Na wan bonsi rostu te den man e taki, ai, te yu dede yu go rostu. Ai, a sma go rostu, ai, ai, meki a go rostu, a ben wroko, a disi, a go rostu. Fa den sabi? Fa den sabi na rostu den go rostu? Fa? A no, na, yu e si omeni manipulasi sani de san sma e taki nanga den mofo. Omeni sani de sma, libisma meki e frede son libisma. Omeni sani, luku a COVID sani tu. A wan mama bigi problema san libisma poti e frede libisma nownow de. Wan mama sani. Dan wi e si fa libisma gevaarlijk. Libisma kan manipuleri trawan libisma so gevaarlijk dati, yongu. Luku san Trump du. San a manipuleri omeni sma, luku omeni sma lasi den libi. Den si fa wan libisma kan meki wan lo sani psa. A di den du, un mus luku bun nanga unsrefi. Brada, sisa, mi wani taki un grantangi, lespeki nanga sakafasi di un teki a ten tide fu kon arki a program Na Wi Sani. Dan mi o lon snel even bari odi tapu YouTube. Mensen tapu Facebook, ik ga even kijken als mi man leisi den nen dape, maar tapu YouTube even snel. Odi, odi, Nesta, Nesta. Lespeki, lespeki, lespeki. Adelisha, odi, odi. Siegfried Verbond, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. Even dit. Kon mi hard disk a gron. Bayo, dape na Frankrijk. Odi, odi, Craig Westful, odi, odi, Orlando Steinbach, dape na in België. Odi, odi, Marion Dorsan, odi, odi, sisa, wi o taki heel snel. Nesta baka, Bayo baka, August Favorus, odi odi, Freko Freko, odi odi. Ya, lespeki, lespeki, Sheila Klas, odi odi. Jim Lawrence, brada, yu bel mi esde, ma mi ben de wan sortu sani tapu a wroko, ma mi o kari yu. Ya. Sheila Klas baka, Letitia Goreng, odi odi, Robbie Morgenstern, brada, fa fu yu, ala sani, un taki san mi denki of un ben taki taki even. Even, even. Lespeki grani. Ya brada, a radio station e du, mi ben kon, di mi kon a oso esde. Dan a no wan storing, wan poku ben de san fasi. Èn dan mi puru a man, mi delete a man, dan ala sani e de now. Èn mi poti wan tu tra moi poku baka. Arki brada, respeki. Brada, sisa, mi wani taigi un taki Radio Guya Konfo de eenmaal 24 uur te luisteren, son leisi a e go wan sani e psa, ma a de baka, efu a tapu tide, tamara a de baka loktu. Of na een paar uur te mi doro na oso, dan mi taki. Ma efu wan sani de, un kan go beluisteren radiostation, efu un download a app disi, fa a sani disi baka. Listen to my radio is listen, nummer 2, my radio, dan un download a app, efu un download a app a bun tu, dan ini a search box wi e poti Akonfo, soso Akonfo, dan wi e si a stadium e pak, e kon. Ya mensen, listen to the radio. Mi o poti en tapu Facebook of tapu YouTube, tak' ala sma kan si, èn un kan go arki en eenmaal 24 uur te beluisteren. Ala dei. A e drai eenmaal 24 uur. Na mi abi a radiostation. A radiostation nen na Akonfo na, no, Guya Konfo. Dati na nen. Ya brada, sisa, we gaan snel door met Divine, odi odi. Halman, odi odi, Peter Knap. Karen, odi odi, odi odi. Mellen van der Veer, Mellen van der Veer, dape na ini Zwolle. Odi odi, moeder, vader John. Ala sma dape na ini Zwolle. Lespeki, lespeki. Caroline Rupert, Rupland, no, Caroline Rupland, mi taki en bun, Rupchan, Rupchan, odi odi dape na Kauna. Kauna, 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 li Kauna sama. Odi odi, Rachel Schenkers. Lili Mante, odi odi, Divine, odi odi. Divine Build Up F is vertical. Oh, oké. Mensen tapu Facebook, un no abi tu ede, mi o poti a program Akonfo na wi sani tapu Facebook. Ik ga mi o share en direct, dati un kan si a program dape. Omdat mi drai a telefoon mi, mensen, daarom wi e si en. Dati so, kon mi poti en so, mi prakseri. Want mi luku wan sani, maar die mensen daar, ze hebben me niets gezegd, dan mi libi a beeld so, mi poti en vertical. Ma now mi e si en. Ma mensen, un no sa tu ede, mi o poti en bun. Mi e bari un alamala pe odi, kon mi luku efu mi kan leisi wantu nen. Nee, nee, ik kan niet. Oh ja, ik kan wel lezen. Kon luku. Even, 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 mensen. Dape mi e bari odi na Facebook. Champions. Cedre, odi odi, Cecilia. Sis Masi, odi odi, Jamie Amsink, odi odi, Shaneng, Celita Alfred, odi odi, Lucien Losville, odi odi, Emro Bergwijn, odi odi, Doreen Acton, Doko Peroti, odi odi, lespeki, Romana Visser, odi odi, Doko Peroti baka, Merlin Afusensi, Rinya Helen, odi odi. Shirley Oliveira, odi odi. Forsbeek Jacinta, odi odi. Cecilia, no, Cecilia Musel, odi odi. Sabayo, odi odi. Princess Olivia, odi odi. Odi odi, Marceline Leita, odi odi. Ricardo Meinas, odi odi. Marceline Leita, odi odi. Mauke Groenveld, odi odi. Miana Nana Ama, odi odi. Daniel Forten, odi odi. Welitje Meinas, odi odi. Idasha Simpson, odi odi. Sonja Jemot, odi odi. Sonja, odi odi, sisa. Hoe gaat het daar? No. How you doing? How you doing? Dape na in Jersey. Odi odi, Danny Pepperat. Yeah, you know, I don't know what you're doing or saying, but your camera is sideways. Oh, yeah, yeah, yeah. My camera is sideways. Marin Poker is what saying, Mayobo Boyke is okay. Sorry, sorry, mi keri a camera, mi poti a camera so dan ala sma ben si mi ondersteboven, ma mi ben si mi srefsrefi, ma mus ben de so. Ya, Santa Croydon, odi odi, Ricardo Brian, Baumgart, odi, odi. Rosita Misidjan, odi, odi. Daily Flowers, Daily Flowers. Ik was met mijn telefoon, mi ben nanga mi telefoon daarom. Dan mi drai a sani, weken op sani, maar Henna Linger. Odi, odi, lespeki dape. Na Holland, Tyson Amelo, odi, odi. Mi wani naki yu wan dei, ma a no e lasi. Oké, Doko, mi o seri a telefoon nummer gi yu, ya. Lespeki, lespeki. Gracia Tini, odi, odi, dape na Holland. Metella Fiat, odi, odi. En Marlene Avusensi, mensen. Lespeki grani nanga saka fasi. En mi wani bari wan bun dei, wan bun odi dape, tapu na dei disi. Odi, odi. Ja, mensen, tapu YouTube gaan we even snel door. En dan die namen even lezen en dan gaan we share. Oké. Dan mi bari ape. Ja, mensen, even, dat was even op je zending. Lila Mante, odi, odi. Divine, odi, odi. Kem Pinto, odi, odi. Laat me zien wat ik moet doen. Dan bari a tori disi. Mi go baka na gron. Obi yei. Sukru Watra, odi, odi. Jaye, odi, odi. Delen City, odi, odi. Spier, odi, odi. Siegfried Verbond, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. Adelicia Nesta, odi, odi. Lespeki, lespeki, brada nanga sisa, tapu tide a program Akomfo na wi sani, mi wani bari un alamala wan bigi odi, lespeki grani nanga saka fasi. En so mi e bari wan bigi odi anga grani nanga saka fasi. Odi, odi, tide, en grani nanga lespeki fasi, mensen. Mi e bari wan bigi odi tide. Odi, odi! What happened there?